geumeukawen, kawen syedara. Maka pertanyaan jih, kiban status kedudukan aneuk manyak nyan? Jeuet nyan dia. Nyang keudua, hak nafakah aneuk manyak nyan bak soe? Nyang keulhèe, na meurumpok mereka ni, yang Perkawinan syedara. Artinya, kon takée ngon dara. Perkawinan dengan mahram. Nyan dua boh surah. Adakala sengaja atau kon sengaja. Meunyoe kon sengaja, bak nyang na peuet dah. Bak nyang na peuet. Meunyoe kon sengaja, dudoe teupeue berarti ke? Pat teupeue syedara, dudoe teupeue. Hai kiban peugah mayah tanyoe jameun, geujak Banda Aceh saboh peurumoh. Nyan ban. Kemudian geujak KPM deh Sigli, deh Sigli meurumpok saboh. Nyan ban. Kemudian geujak keudeh u Bireuen gak meutuh, ideh saboh. Kemudian keunong tugaih luar kota di Langsa, ideh saboh. Ideh di Banda Aceh na meudua blaih, ideh Sigli na meusiplôh. Na meusipreuk teuk. Nyan ban. Ka peureunah ni sakét-sakét hana meurumpok peugah bak peurumoh, karena biasa meukawen lagèe meusom-meusom nunggu. Meusom-meusom. Bak peurumoh jih hana peugah, peurumoh jih hana peugah, meusom-meusom. Nyan ban, nyang meusom sabab enteuk. Ék ring. Ék ring tinju. Aku hana peugah. Udah, bro, bak cék-cék ka ngabang nyang meukawen. Nyan ban. Nyan geukheun hana sengaja. Nyan wata syubhat geukheun. Wata syubhat. Seulama hana tateupeue bahwa nyan mahram, seulama nyan wata haleue. Wata haleue. Wata ka teupeue, kon pasah, memang bateue. Rhot keudroe nikah aju. Rhot keudroe nikah. Watèe rhot keudroe nikah, kon oh na mantong, kon na meurusan bacut jih. Teuh meurusan. 2 thon ka, dua boh ka sinyak. Nyan ban. Wata syubhat, wata yang tidak mewajibkan had, lam kitab Fathul Muin. Ya, na wajéb had nyan? Hana, tu wata syubhat. Watèe wata syubhat, wata syubhat teutap seubut nasab. Seubut nasab. Watèe seubut nasab, meutaloe ju lom nyan, meutaloe, meutaloe. Watèe seubut nasab, wajéb nafakah. Jadi nyan, jih soe kheun nyan, yah pih nyoe kan? Ham soe meukheun pih. Nyan ban. Seubut nasab nyan. Watèe meukawen, teukeudi inong geupeunikah. Ka saboh. Nyan teuhoreumat nyan, teuhoreumat. Teuhoreumat. Ya, teuhoreumat. Nyang keudua, perkawinan seudarah sengaja. Ya, lagèe kasus uroe nyan na uroe nyan bak FB. Nah, ya, meukawen adoe ngon aduen nah. Nyan nikah batil. Han sah. Ya, nikah han sah. Dan nyan itifak, han sah nikah. Watèe han sah nikah, wata mewajibkan had. Ya, wajéb had nyan keureuna zina. Hai had 100 goe jilid. Watèe wajéb had, maka air tidak terhormat, ghairu muhtaram tulis kitab. Nyan ban. Jadi, hana seubut nasab. Ya. Watèe hana seubut nasab, hana wajéb nafakah. Nafakah bak soe? Bak mai. Mai pat mita, curoh bada. Peurunan pot. Somai. Nyan. Man dalam hukum dunia uroe nyoe, dikheun ayah biologis, ayah biologis, anak biologis. Secara agama hana seubut nasab. Ya. Maka secara agama nasab jih kon keu ureueng agam, tapi nasab keu ureueng inong. Nyan ban. Pakon nasab keu ureueng inong? Nyoe surah kon gasa, memang meunan tuléh lam kitab. Hana teuh peugah, hana teuh peuleumbot surah. Karena nyang iteubiet dari ureueng inong aneuk udeb, benda hidup. Si nyak nyan bak soe teubiet? Lam rahim mak ai, benda hidup. Nyan bah. Nyang iteubiet dari ureueng agam, air, benda mati. Jadi, geunisbah keu ureueng inong nyan karena iteubiet dari rahim gobnyan, benda sudah hidup. Nyan ban. Teuma bak surah akad nikah, dak iteubiet dari ureueng agam benda mati, pakon geunisbah? Karena akad nikah nyang sahih. Air teuhormat. Ya, jadi bèk ôk tok untuk geuhormat ngon hana geuhormat, bèk ôk tok. Akad nikah. Ya. Jadi nafakah bak mak ai. Dumpeue bak mak ai. Ya. Hana meurumpok. Nyan warisan hana meurumpok. Ya. Teukeudi inong hanjeuet keu wali. Wali jih hakim. Wali jih hakim. Ya. Meunyoe peunikah lom lé jih, meuzina lom. Wali jih hakim. Ya. Geujak bak hakim. Sinong nyan jak bak hakim nyang peugah bahwa ilôn hana wali. Pakon hana wali? Karena aneuk zina. Peunikah lé wali, geupeunikah lé hakim, lé KUA. Ya. Boh. Tapi meunyoe lam huköm positif nyan payah bri nafakah. Ha, payah bri nafakah, meunyoe hana tuntut teuh. Wallahu a'lam bishawab.